Hello. Wait, where I dey go sef? Oga, where is your... Do fast now. Babe now, babe, you could have done this thing yesterday now. You would have washed this car yesterday. You know this my family people. This is the third time we're going very late for family function. Eh? I'm sorry. I thought it was going to rain last night, and you know, I was so tired. Richard, you were tired. You were tired. You came very late last night, and the next thing I knew, you had gone to bed to sleep, and you're saying you're tired. Where did you even go, sir? Abeg, do fast now. Hey, oga, I dey come now. Na your own I dey do. Something about. Hey, how far? Hey, na sorry o. Abeg, wash this car fast, fast. Let me wash am. We don late. Oga, you go calm down. Hey, daddy, abeg, make we run wash this car. You help me wash this one. See customer dey sit down dey wait. Go, abeg. Oga, come wash this car. We go wash am fast fast, but you know say your money na 3.5. 3.5, say wetin happen? No be 1K dem dey wash car. 1K. Liwau. Laughing my ass down. I wan say dey whine me. You know say dey do comedy. 1K. Even keke napep sef, I no dey wash am for 1K. Oga, sọ mi jọ. Oga, abeg, see, 1.5 na him go pay you. Do this thing and let's leave here, abeg. Na dem, let him wash it. Na we dem dey wait for, abeg, for the party, abeg. Do quick, make we comot from here. Na I wan do opening prayer. Kò sí wèrè, oya, make na bring money, I go collect 1.5. Money. He's cheating us now. Oga, wash this car now. I pay money now. I don't see. But you wash it first now. Wash it first. Na pay before service we dey do here. Continue. Shey you go ask am? Na pay before service. Oga, come collect this money. Please, come and collect this money. I don't like this. Wait, let him do it. We're running late. If you had done this thing yesterday, we wouldn't have gone through this thing. Wash this thing, abeg. Please give him the key. Oga, where the key? Fast, fast. Ah. No wahala, I go run am for you now, now. Ẹ má worry, mo wà pẹ̀lú yín. Yeah. Once say you get brush, I go take wash your car. You no get brush? Ah, Oga, this your spare tire don less o. Shey make dem help you pop am? Abeg, wash this car, make we comot here now. Ah, we don tell you say we don late, we don late, don late, don late. Na my own I dey do now. Oga, please, abeg, wash this car now. Eh? Which one is spare tire and washing of car again inside? No problem. Abeg, wash this car, please. No problem. Bye bye. Richard, I'm asking you, where did you go to last night? Babe, I told you already, I went for a church program and it finished really late. You went for a church program? What church did you go to? Hey, Pastor, very good. Sorry o, shey make I wash this carpet? Oga, leave the carpet, leave inside, just wash the body, make we comot for here now. Oh, okay, sorry, sorry. Richard, Richard, talk to me. What church? Because I can't remember you telling me about any church program that made you come back home at 1 a.m. in the early morning. Babe, look into my eyes. I don't like this thing you're doing. Are you doubting me? I don't understand. You're hurting me now. What is it again? Ah, what I want to say, Oga, Oga, madam, na go out my money o. Na go out my money o. Which kind of rubbish be this one now? What nonsense is this? Which I be one If you're not going to wash the car, you tell us you're not washing it and we go somewhere else. We're late. You're late. You're late. You come here, dey speak on you. You're late. Pẹ̀lẹ́ o. Later, Baba call you. You're late. Na why una put this one inside car? What? Which kind, wetin be what? Wetin be what? Okay, okay, no problem. We know that you are a adult, you are a couple, no problem. What you do is good. But at least before una bring una car come car wash, you throw it away. You're late. Madam, you sef, you dey take what? You see, you leave your bra inside car. Which kind thing? See. Jesus. Ah, madam, wait o, wait o, wait o. Na your bra be this? Because this one no be like your cup size o. This one big o. Wait, abi you use weight loss medicine last night? You don reduce o. Ah, ah. I can't believe this. See, madam, me sef, I cannot believe it. Na why I dey talk say na go add money, because now na don make me sin. See, 3 days ago na I don dey fast. See, which I be Don't you dare, Richard. Richard Adedeji Ademola Julius. Don't you dare pretend with me right now. Babe. Don't you dare. Listen to me. I can explain. See, it was. You can explain what? You went to church, abi? Archbishop that you are. You went to church, Richard. No problem. Go to church. No, no problem. No, no, go to church. Father, no man am o. That's it. Sorry. Where's that bastard? Where's that bastard? Hey! Hey! You! Hey! Where is he? Where's that bastard? Oga, me, I don't know. Don't know. I don't know. You don't know. I'm coming back for all of you bastards. I don't know. Think that you can ruin my life? Idiot! Just use sense! Use sense, but no! Eh? Bastard. Sir, sir, see, let me explain. But, okay, yo, my bad. I take full responsibility. You're mad. Oga, Oga, wait, Oga, Oga, wait now. I'm sorry. Yes! Yes, yes, yes! Oga, wait, yes! abi? You wan spoil my life? Stop it! Hey! Three gbosa for original mumu.